องค์ของเราทรงดี ทรงแสนดี แล้วก็ทรงดีเสมอมา และจะเป็นอย่างนั้นชั่วนิจนิรันดร์นะคะ และความรักของพระองค์ก็ทรงอยู่สูงส่งเหนือฟ้าสวรรค์ ความชอบธรรมพระองค์ก็ทรงมั่นคงอยู่ภูเขาสูงใหญ่ ขอให้พวกเราร้องเพลงนี้ด้วยกันค่ะ ข้าเป็นของพระองค์ เรามาร้องฮาเลลูยาร่วมกันนะคะ ความรักของพระองค์สูงส่งเหนือกว่าฟ้าสวรรค์ ความชอบธรรมพระองค์มั่นคงเหนือภูเขาสูงใหญ่ ข้ามีความมั่นใจในพระเจ้าผู้เป็นความรัก จิตใจข้ายินดีตลอดพระพักตร์ของพระบิดา ร้องว่าฮาเลลูยา ข้าเป็นของพระองค์ ฮาเลลูยา พระองค์รู้จักข้า ทุกวันเวลา เดินไปกับพระองค์ นิจนิรันดร์กาล พระองค์รักข้าก่อน ในความรักพระองค์ ความหวาดกลัวต้องหลีกหนีหาย ทรงเป็นแสงที่ฉายเหนือความอายและความมืดมน พระองค์อยู่ข้างเรา แม้เผชิญกับความทุกข์ทน ข้ามีความยินดีในชัยชนะของพระเยซู ร้องว่าฮาเลลูยา ข้าเป็นของพระองค์ ฮาเลลูยา พระองค์รู้จักข้า ทุกวันเวลา เดินไปกับพระองค์ นิจนิรันดร์กาล พระองค์รักข้าก่อน จากความมืดหรือความตาย อันตราย ก็ไม่อาจจะพรากเราจากความรักของพระคริสต์ ด้วยเหตุนี้เราจึงมีชัย จากความมืดหรือความตาย อันตราย ก็ไม่อาจจะพรากเราจากความรักของพระคริสต์ ด้วยเหตุนี้เราจึงมีชัย ร้องว่าฮาเลลูยา ข้าเป็นของพระองค์ ฮาเลลูยา พระองค์รู้จักข้า ทุกวันเวลา เดินไปกับพระองค์ นิจนิรันดร์กาล พระองค์รักข้า ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ข้าเป็นของพระองค์ ฮาเลลูยา พระองค์รู้จักข้า ทุกวันเวลา เดินไปกับพระองค์ นิจนิรันดร์กาล พระองค์รักข้าก่อน อาเมนนะคะ เพลงถัดไปนะคะ ที่กางเขนฉันคุกเข่าลงค่ะ พระองค์ทรงรู้ ฉัน พระองค์โอบฉันไว้ ด้วยพระสิริ ในทุกฤดูกาล ฉันรู้ทรงรักฉัน พระองค์ทรงรักฉัน ที่กางเขนฉันคุกเข่าลง เพราะพระองค์ทรงตายเพื่อฉัน หารักใดยิ่งใหญ่กว่านี้ พระเยซูทรงฟื้นพระชนม์ พระสิริมอบแด่พระองค์ รักมั่นคงชั่วนิจนิรันดร์ พระองค์ทรงนำฉัน ทรงคุ้มครองภัย ประคองด้วยพระหัตถ์ ฉันรู้ทรงรักฉัน พระองค์ทรงรักฉัน ที่กางเขนฉันคุกเข่าลง เพราะพระองค์ทรงตายเพื่อฉัน หารักใดยิ่งใหญ่กว่านี้ พระเยซูทรงฟื้นพระชนม์ พระสิริมอบแด่พระองค์ รักมั่นคงชั่วนิจนิรันดร์ ทรงยกบ่าฉัน จัดเตรียมหนทาง พระเยซูทรงตายเพื่อฉัน ทรงยกบ่าฉัน จัดเตรียมหนทาง พระเยซูทรงตายเพื่อฉัน เมื่อโลกสลายไป ต่อตาของฉัน ทรงยืนเคียงข้างฉัน ฉันรู้ทรงรักฉัน พระองค์ทรงรักฉัน เพลงสุดท้ายก่อนการเข้าการนมัสการพระเจ้า นามอัศจรรย์ค่ะ ขอให้ทุกคนช่วยกันร้องเพลงนะคะ Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ ขอมอบเวลาถัดไปให้กับการนมัสการพระเจ้าในวันนี้ค่ะ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรทุกๆคนในตลอดสัปดาห์นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ Teˇ g'aˇ le le chehˇ sha chehˇ laˇ. Hk'aˬ chi teˇ hkui shiˍ piˇ kaˇ piˇ ve awˬ yanˇ. สวัสดีครับ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Chi teˇ shiˉ kaꞈ ngaˬ hui teˇ geh ha lehˬ k'a, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ jiˇ loꞈ la leh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve teˇ pawˆ g'a k'awꞈ awˬ yanˇ k'awꞈ g'a mi la ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi Caˇ laˇ e maˇ ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la taˍ ve Caˇ laˇ e maˇ awˬ moˍ yaˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ g'aˇ le le htaꞈ ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le. Teˇ geh bon hoˆ lawˬ la ve awˬ hk'aw, hkehˉ chaw ve chaw ca laˬ puiˉ law k'o kaꞈ, ngaˬ hui Caˇ laˇ e maˇ awˬ moˍ yaˇ mawˬ law k'o hk'e leh awˬ meh na nyi leh ceˇ แนะนำ daꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e leh yaꞈ nyi awˬ hk'e leh teˇ g'aˇ le le ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ oˉ k'oˍ pui kuiˬ awˬ hk'aw lo Caˇ laˇ e maˇ awˬ ta haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi shaˍ g'uˇ k'awꞈ nawˉ bon lawˬ hpehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˇ naˍ liꞈ, ngaˬ hui mehˇ liꞈ caˬ doˍ teˇ g'aˇ mehˍ laˇ. Ngaˬ hui chi kaꞈ shehˆ mehˉ cawˬ k'o ma le. Mehˇ liꞈ mawˉ kaꞈ teˇ g'aˇ cawˬ, hk'e k'o mehˇ liꞈ caˬ hkui kaꞈ teˇ g'aˇ cawˬ ve le. Hk'e ngaˬ hui mehˇ liꞈ caˬ doˍ kaꞈ teˇ g'aˇ cawˬ ve. Mehˇ liꞈ caˬ doˍ chi Sunday school maˍ chehˇ ve yehˬ k'a bon lawˬ tuˬ yoˬ ceˇ, awˇ naˍ liꞈ htaˇ. Hk'e te leh yawˇ bon lawˬ ve yehˬ k'a chi hk'e leh cawˇ awˬ shiˍ piˇ ma mehˆ mehˍ laˇ, nawˇ paˍ meuˇ aꞈ, nawˇ paˍ oˇ ve a beˬ chehˇ kuiˬ hpawˇ le, nawˇ kaˬ lo bon lawˬ tuˬ yoˬ ceˇ, awˇ naˍ liꞈ htaˇ le. Nawˇ kaˬ lo bon lawˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e law k'o hk'e leh, teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ mehˆ kaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te laˬ ve iˉ kaˆ maˇ g'a tuˬ sheˍ ve, iˉ kaˆ tuˬ gaˇ ve chaw cawˬ law k'o, teˇ pawˆ k'awꞈ nawˬ laˇ le. Ngaˬ hui shaˍ niˇ la geh awˬ meh ca kuiˬ laˇ sheˍ. Awˬ yanˇ tiˍ daꞈ jeˬ daꞈ leh awˬ iˉ kaˆ tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui te tuˬ yoˬ le. Hk'e law k'o hk'e leh awˬ teˇ maˬ k'awꞈ nawˬ laˇ, k'awꞈ nawˬ daꞈ laˇ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui Caˇ laˇ e maˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ ti htaꞈ daꞈ kehˬ tuˬ ve le, iˉ kaˆ g'uiˬ hk'aˇ te tuˬ ve awˬ lawn a caˉ daꞈ leh ngaˬ hui oˇ ve saˍ maˇ na te ve ka tiꞈ hpu taˇ te ve kaꞈ taˇ leuˆ laˇ sheˍ le. Bon lawˬ leh G'uiˬsha nyi ma hk'aw beuˆ laˇ ve hk'aˇ suh le, g'a ga taˇ laˇ tuˬ ve teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le teˇ g'aˇ k'o G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. Chi teˇ hkui Sunday school yaˇ nehˬ awˬ moˍ liꞈ hk'awˇ ka ve. Hk'a peu-eˬ teˇ geh tuˬ huˉ laˇ sheˍ. Bon kuˬ hkawˇ, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˆ uiˍ 85, ka naˆ ehˉ 17. G'uiˬsha k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ miˬguiˬ awˬ suhˉ leh mvuhˇ naw ma awˬ suhˉ htaꞈ k'awꞈ te hpanˍ shehˇ ve yoˬ. Ponˬ laˬ peuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ teˇ geh lawˬ ve yoˬ. Peuˬ k'o, Kaˍmeˍriˆ naˍ baꞈ 40. Hk'a peu-eˬ po bon lawˬ ve Luˬ Gu Miˬ. Teˇ geh nyi ma teˇ shiˍ teˇ te leh, teˇ geh bon lawˬ le. Co co taiˍ taiˍ teꞈ chehˇ leh, teˇ nyi le le ngaˬ hui htaꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ ve, teˇ shiˉ peuˬ teˇ shiˉ leh teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, ngaˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ leh, yaꞈ nyi hk'a gaˬ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi ngaˬ hui bon yehˬ chi teˇ shiˍ awˬ hk'aw lo bon g'a k'awꞈ lawˬ la ve, Ngaˬ hui Jawˇmawˇ, ngaˬ hui Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na chiˇ mvuh kuiˬ chiˇ mvuh cawˇ ve A pa G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve awˬ bon maˇ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve A pa G'uiˬsha-oˬ, A pa G'uiˬsha, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, ngaˬ hui venˇbaˆ te yaꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Tawˇ yaw ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ te maˍ ve awˬ heˆ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, chi teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ nawˬ kanˉ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ leh ngaˬ hui lawˬ hk'awˇ ve yoˬ, A pa G'uiˬsha. A pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a te k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ yanˇ le le, nawˬ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ nawˬ haꞈ k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui lawˬ gaˇ ve ngaˬ hui awˬ chawˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ na gawˬ chehˇ ve, cawˬ chehˇ ve A pa G'uiˬsha-oˬ, chi teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ nawˬ haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo nawˬ lehˬ saˍ laꞈ g'uˬ lonˉ hpehꞈ leh, haꞈ k'aˉ puiˉ ve nyi ma cawˬ leh, chaw yaˇ htaꞈ ga piˇ puiˉ ve nyi ma cawˬ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ nawˬ haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo na gawˬ chehˇ ve htaꞈ gu na-e piˇ sheˍ. Awˬ tehˬ awˬ na na-e leh ngaˬ hui geh nyi ma teˇ shiˍ tiˉ te leh, teˇ shiˉ le le chaw ngaˬ hui bon g'a k'awꞈ lawˬ g'a hpehꞈ tuˬ htaꞈ htawˇ nawˬ k'aˉ leh ga piˇ sheˍ, A pa G'uiˬsha-oˬ. Leh lawˬ gaˇ ve chi miˬguiˬ hk'oˆ awˬ ceuˬ maꞈ bawˆ ve, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ yaꞈ daꞈ ve, teˇ mvuhˇmiˬ teˇ mvuhˇmiˬ yaꞈ daꞈ chehˇ ve awˬ pon htaꞈ htawˇ nawˬ haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ nyi ma, yawˇ ve nyi ma htaꞈ gu piˇ leh, teˇ g'aˇ teˇ mvuhˇmiˬ haꞈ daꞈ tuˬ htaꞈ htawˇ nawˬ haꞈ k'aˉ leh ga piˇ sheˍ, A pa G'uiˬsha-oˬ. Leh yaꞈ nyi ngaˬ hui nawˬ bon hkawˇ, nawˬ ve tcuh yaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ htawˇ yuˬ laˇ leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ tuˬ ve yoˬ, A pa G'uiˬsha-oˬ. Ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve cawˬ k'o, nawˬ yuˬ baˬ yaˇ baˬ leh, awˬ tehˬ awˬ na bon hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˇ puiˉ yehˇ hpehꞈ tuˬ htaꞈ htawˇ haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo ga laˇ sheˍ. Leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ tuˬ ve nawˬ ve tcuh yaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ htawˇ yawˇ gu taˍ ve aꞈ kehˉ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ tuˬ nawˬ haꞈ k'aˉ leh yawˇ geh k'awꞈ chehˇ piˇ leh, ngaˬ hui na heuˆ na g'a leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˇ puiˉ yehˇ hpehꞈ tuˬ htaꞈ htawˇ nawˬ haꞈ k'aˉ leh ga laˇ sheˍ, A pa G'uiˬsha-oˬ. Leh yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ chawˇ Caˬ doˬ leh Mehˉ liˍ ve yehˬ k'a hk'aw bon g'a ca lawˬ piˇ tuˬ, yawˇ heuˆ gaˇ ve hk'e le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh lawˬ piˇ tuˬ, nawˬ ngaˬ hui geh teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ chehˇ leh leh, ngaˬ hui bon lawˬ hkawˇ nawˬ k'awꞈ na laˇ tuˬ, nawˬ kanˉ ve hk'aw lo chehˇ laˇ sheˍ, A pa G'uiˬsha-oˬ. Leh ngaˬ hui hk'aˬ te hk'a dawˇ yaꞈ nyi โปรแกรม teˇ maˬ le le nawˬ ceh tiˉ awˬ meꞈ hponˇ g'a tuˬ, nawˬ hui geh chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Lawˬ ve hk'a peu-eˬ htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh lawˬ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Hpu taˇ shaw ve Caˇ laˇ nyi ma yaˇ miˇ ma awˬ moˍ, hawˉ yehˬ ka ve Caˇ laˇ nyi ma awˬ moˍ. Mvuhˇ yaw hpoˆ leh kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve mvuhˇ naw Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ jaˇ nawˬ ga laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui ca chiˇ uiˍ ca chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, teˇ shiˉ kaꞈ ma ngaˬ hui k'ai kuiˬ la kuiˬ te kuiˬ dawˇ kuiˬ ca kuiˬ g'a kuiˬ teˇ kaˬ le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha uˉ peunˍ nyi haꞈ shaˉ ga laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo k'awꞈ gaˬ la taˍ leh, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ga laˇ taˍ ve awˬ bon teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ ngaˬ hui k'awꞈ g'aw nyi leh, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo ngaˬ hui taˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Awˬ pa-oˬ, ngaˬ hui taˇ tuˬ chi ve htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ leh, nawˬ ve mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon yuˬ leh yehˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi laꞈ sheh chi ve leh g'a taˇ laˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, caˇ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, yawˇ k'ai kuiˬ la kuiˬ te kuiˬ dawˇ kuiˬ teˇ kaˬ le awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ nyi haꞈ shaˉ leh kaꞈ piˇ sheˍ. Awˬ pa-oˬ, yaꞈ nyi laꞈ sheh chi leh taˇ gaˇ jaˇ htawˇ maˇ g'a gaˬ la leh maˇ g'a taˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. G'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ htawˇ kaꞈ taˇ gaˇ ve hk'a shuˍ shuˍ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo k'awꞈ ciˇ loꞈ la g'a leh hk'a dehꞈ k'awꞈ taˇ puiˉ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ hk'a lawˬ k'ai taˍ peuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a taˍ ve hpu taˇ geh teˇ geh nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh leh nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ chiˇ taˇ laˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Awˬ bon jaˇ. Teˇ geh to huˉ laˇ sheˍ. Ka meuˍ liꞈ naˍ baꞈ 29. taw ve Iˉsaˍreˍlaˆ liꞈ ka naˆ uiˍ 1 ka naˆ ehˉ 2. Shu lehˬ, jawˇmawˇ Kuˉluꞈ tawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma G'uiˬsha lehˬ, miˬguiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ tuˬ ngaˬ htaꞈ jawˇmawˇ te tcuh laˇ leh, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw cawˬ ve bon yehˬ htaꞈ k'awꞈ te gu ngaˬ htaꞈ kanˉ shiˍ aꞈ laˇ ve yoˬ. Bon maˍ ve saˍ laꞈ niˉ laˇ. OK, yaꞈ htaˇ kanˉ maˇ te laˇ-oˬ leh chi, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh yoˬ le. Teˇ chiˉ teˇ pawˆ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ jiˆ loꞈ la leh, G'uiˬsha liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'a maˍ tuˬ awˬ pon leh ngaˬ to leh nawˬ hui G'uiˬsha liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'a henˇ shiˍ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ to htawˇ kaꞈ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve leh, ponˬ laˬ taˉ teˇ shiˉ maˇ chehˇ htawˇ kaꞈ, taˍ nawˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh awˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ca maˍ piˇ ve leh, yawˇ hui loˍ chehˇ ve iˉ kaˆ, iˉ kaˆ awˬ pon pa haˉ cawˬ leh iˉ kaˆ chi tuˬ teˇ g'uiˬ yuˬ leh ca maˍ piˇ leh ca pehˬ piˇ ve le. Leh yawˇ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ha lehˬ bon hkawˇ awˬ ti maˇ mvuhˇmiˬ lo mvuhˇ shaˍ hpawˇ ha lehˬ bon hkawˇ awˬ ti cawˬ taˍ ve, oˇ ve teˇ te awˬ hk'aw lo kaꞈ, laˬ tuˬ g'uˇ suhˍ k'o iˉ kaˆ chi tuˬ chi yehˇ leh, ha lehˬ bon hkawˇ awˬ hk'aw lo yuˬ loꞈ e tuˬ ve, oˇ ve kaꞈ yawˇ hui kanˉ hk'a gu teh taˍ ve teˇ maˬ le. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh leh chi ve, Caˇ laˇ maˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ ve leh chi ve ngaˬ hui ciˉ caˬ saˍ laꞈ htaꞈ a hkaw-anˬ piˇ laˇ naˉ chi ve, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te ve chaw ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ maˇ heˆ leh, awˬ baˬ hpawˇ tawˆ e leh, awˬ kaˍ awˬ nu ve ceuˇ caˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ g'a te tuˬ ve, chi teˇ maˬ kaꞈ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh yoˬ le. Caˇ leh yaꞈ shawˉ naꞈ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˇ dawˇ nyi shiˍ htaˇ, teˇ geh bon lawˬ shaˍ le. Ngaˬ htaꞈ Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ daꞈ ve awˬ yanˇ, daꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ leh daꞈ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'a henˇ shiˍ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui to htawˇ kaꞈ nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Leuˉ leh na paˍ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo nawˬ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yawˇ awˬ hk'aw lo kanˉ te leh, nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ na g'a ve leh, na ve na g'a ve awˬ ceh tiˉ meh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ te tawˆ la g'a tuˬ, nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh lo cuˇ leh lawˬ ve yoˬ. A menˍ. Chi teˇ yanˇ chi awˬ ca k'oˆ la k'o, mvuhˇ yeˬ yaˇ le. Mvuhˇ yeˬ yaˇ, mvuhˇ yeˬ yaˇ peuˬ k'o a ma le, mvuhˇ k'aˆ yaˇ, mvuhˇ k'aˆ yaˇ peuˬ k'o, mvuhˇ guˇ yaˇ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ k'o shehˆ yaˇ hk'e cawˬ le. Mvuhˇ yeˬ peuˬ k'o mvuhˇ k'aˆ, mvuhˇ k'aˆ peuˬ k'o mvuhˇ guˇ. Ngaˬ hui nyi teˇ yanˇ htaˇ mvuhˇ yeˬ yaˇ maˇ k'oˆ, mvuhˇ k'aˆ yaˇ maˇ k'oˆ, mvuhˇ guˇ yaˇ meh hk'aˬ ve teˇ yaˇ maˇ k'oˆ le. Teˇ maˬ ngaˬ hui nyi mawˬ hpehꞈ ve chaw, mvuhˇ cha, mvuhˇ cha g'euˆ. Yaꞈ htaˇ ngaˬ hui ka muiˬ hkawˇ ka miꞈ k'a k'ai hk'e le le, mvuhˇ cha g'euˆ chaw teˇ yaˇ le le cawˬ chehˇ taˍ ve ngaˬ hui nyi mawˬ hpehꞈ k'oˆ ma. Chi ve chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le k'oˆ k'o, G'uiˬsha chaw ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw maˍ laˇ chehˇ ve le. G'uiˬsha yawˇ hpanˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ lawn, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ han, ngaˬ hui chaw yaˇ hpeuꞈ maw maˍ laˇ chehˇ ve. Chi ve chaw G'uiˬsha chaw ngaˬ hui geh teˇ yaˇ le le chehˇ taˍ ve mehˍ. Pehˬ ve awˬ yanˇ maˇ k'oˆ, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve awˬ yanˇ maˇ k'oˆ, hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ maˇ hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve mehˍ tehꞈ, ngaˬ hui htaꞈ hto maˍ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha ve mvuhˇ cha g'euˆ chi lehˬ, hk'e hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui awˬ g'euˆ chi caˉ daꞈ g'a tuˬ le. Ponˬ laˬ taˉ teˇ ha pa htaˇ le, Iˉsaˍyaˆ liꞈ hk'aw ngaˬ hui nyi k'ai taˍ peuˬ le. G'uiˬsha Iˉsaˍyaˆ chaw htaꞈ k'oˆ piˇ ve le, To laˆ, baˆ, awˬ lawn k'o, nawˬ ve awˬ g'euˆ gaˬ la peuˬ k'oˆ le. Iˉsaˍyaˆ liꞈ hk'aw k'oˆ a ve, awˬ g'euˆ chi awˬ G'uiˬsha, awˬ g'euˆ chi awˬ htaiˍ hk'awꞈ, awˬ g'euˆ chi awˬ ponˬ ve hpehˇ ve, awˬ g'euˆ chi awˬ k'awꞈ teꞈ tu la ve, awˬ suhˉ k'awꞈ gu te ve, leh ngaˬ hui awˬ g'euˆ chi g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui g'a tu la ve, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ hk'aw g'a tawˆ la ve le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ hk'aw shu ceˬ te chehˇ ve htaꞈ g'a tawˆ la ve leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu chi teˇ tawn, Iˉsaˍreˍlaˆ liꞈ cawˬ, yawˇ hui tawˆ la-oˬ, tawˆ la ve awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ. Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ chi awˬ uiˍ jaˇ leh kanˇ paˆ